Piniarnertaqanngitsumik akiliisitsilluni nannunik takornariartitsisinnaaneq Naalakkersuisunit ammaanneqarpoq. Tamannalu Tasiilami piniartumit takornarialerisuutigisumit nuannaarutigineqarpoq. Isumaqarpunga tamanna isumatsitsialaaloq. Qulequtarisarput aallakaatitsinitta ingerlanerani takusaqarfigiumaarlutigu. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni tamani aamma uani Qaqortumi annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Ivaaqqami malitassat sukateriffigineqarsimasut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnermut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen Ivaaqqami sulisunik ippassaq ataatsimeeqateqareerluni nassuiaavoq. Uani annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani Ivaaqqami najugaqartut ilaat 23-nik ukiulik naartunera sianigineqarnani siorna septembarip aallartilaarnerani ernertaarpoq. Tamatuma kingorna nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni tamani malitassat sukateriffigineqarsimasut Najugaqarfik Ivaaraq naalakkersuisunut ilaasortaq oqarpoq. Isumaqarpunga meeqqanik inuusuttunillu imminut illersorsinnaanngitsunik illersuinissatsinnut annertuumik aamma allannguilluta. Ukiormi kingulleq Ivaaqqami pisoq kikkut tamarmik aalassassutigalugulu tupassutigaat. Taamani aamma sinerissami angajoqqaat Ivaaqqamiittuutillit Qaqortumukartinneqarput. Innuttaasullumi tupaqqasut pillugit aamma taamani ilanngutassiaqarpugut. Tupinnaq malugineqarsimannginnamillu ernillu. Oqaluuserineqaqaaq tusarsaavoq. Aamma inuup soorunami oqaluuserivaa pisoq imaannaanngeqigami. Alianartigut tupannartigillunilu. Tupinnaqaaq. Ivaaqqami pisup kingorna pisortat aaqqiissutissatut suliassartik suliarisimagaat Mimi Karlsen isumaqarpoq. Taamani Ivaaqqami pisoqarnerata kingorna imaanngilaq suliaq uninngasoq, naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit sulisunik maanngartitsivugut aamma ikiuigasuartussanik maanngartitsisoqarpoq. Taamaammallu uku assigiinngitsut suliat naalakkersuisoqarfitsinni suliarineqarlutik. Naalakkersuisunut ilaasortaq Ivaaqqami sulisunik ippassaq aamma oqaloqatiginnippoq. Ivaaqqami ingerlatitsisuusut oqaloqatigivagut ajornartorsiutit assigiinngitsut tassani apuukkusuttatik apuussorpaat aammalu soorunami eqqarsaqatigiippugut iliuusissanik assigiinngitsunik qanoq iliuuseqarsinnaanernik suleqatigiissalluta. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sulisut malitassaat sukateriffigineqarsimapput. Tassa allannguisoqarpoq imatut, nuna tamakkerlugu Ivaaqqamiinnaanngitsoq kisianni ulloq unnuarlu angerlarsimaffiusuni tassani piumasaqaatit sukaterneqarmata tassa unnuarsiortut eqqumasassapput marluullutillu aamma inuit kisimiillutik nangilersuissanngillat. Qaqortumilu Ivaaqqami annertuumik innarluuteqartup 23-nik ukioqartup siorna septembarimi ernertaarneranut atatillugu angut 62-inik ukiulik Ivaaqqami unnuarsiartuusarsimasut ilaat ataataasoq sulisut DNA-vinik politiit paasiniaareerlutik paasivaat. Angullu 62-inik ukiulik politiinit tigusarineqarpoq. Sulisunulli allanut kinguneqartitsisoqarsimanngilaq. Tikkuassaqanngilagut sulisunik taamatut soraarsitissalluta. Ivaaqqami annilaarnartumik siorna ukiakkulli pisoqareersorlu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnermut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen sila angallannerlu pissutaallutik Qaqortumukarsinnaasimanani kiisamilu marlunngormat angalaniarnini iluatsillugu naalakkersuisup Qanoruumut nassuiaatigaa. Videonik siammarterinikkut aliikkusersuiniutaasoq maannalu oqallisaaqisoq TikTok Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut sulinerminnut atatillugu oqarasuaatini angallattakkaminni piissavaat. Tamanna isumannaallisaanerup innarlerneqannginnissaanik peqquteqartoq attaveqaqatigiinnermut pisortaq Lars Damkjær KNR-imut mailikkut allappoq. Tamannali aamma atuuppoq sulisut nammineq mobiiliminni sulinerminut atatillugu mailiminnut attaveqartunik appeqarunik aamma TikTok piissavaat. Qarasaasiat isumannaatsuunissaanik sullissivik Center for Cybersikkerhed nunatsinni oqartussanut kajumissaarivoq inoqatinut attaveqaat aliikkutaanerusoq Kinamiunit pigineqartoq pillugu iliuuseqaqqusilluni. TikTokip sullisigalugit oqarasuaatini attaveqaatinilu attuinnarlugit aquttakkani, tassa tabletsini ikkusimannginnissaa Naalakkersuisuni ilaasortanut naalakkersuisoqarfinnilu sulisunut tamanut aamma innersuussutigineqartoq Naalakkersuisut KNR-imut paasissutissiipput. Air Greenland Danmarkimiit nunatsinnut, nunatsinniillu Danmarkimut angallassinermini mingutsitsinnginnerulerniarpoq, nunattali iluani angallassinerniunngitsoq. Timmisartorsuummi Tuukkap orsussaata ilaa 5 procentiusoq mingutsitsinnginnerusuulluni Sustainable Aviation Fueliulissaaq. Orsussarlu taanna uumassusillit igitassartaannit 100 procentimik sanaajusoq Air Greenlandimit tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. Timmisartorsuaq nutaaq qangattariarluni Danmarkimut EU-p ilaanut mikkami EU-p orsussap qanoq mingutsitsinngitsuunissaanut malittarisassaanut ernertumik malinnittussanngorpoq. Nunattali iluani timmisartuussissutit isumaqatigiissummut matumani ilaannginnerannut tamanna pissutaanngitsoq Jakob Nitter Sørensen erseqqissaavoq. SARFip timmisartuni anginerusuni annertunerusumik orsussamik atuisartuni maannakkut atorneqarnissaa sunniuteqarnerussaaq, taanna nassuiaavoq. Nannut pillugit nalunaarut nutaaq Naalakkersuisunit akuerineqartoq arlalippassuarnik pingaarutilinnik allannguuteqarpoq. Ilaatigut piniarnertaqanngitsumik akiliisitsilluni nannunik takornariartitsisinnaaneq ammaanneqarluni. Tamannalu Tasiilami piniartumit takornarialerisuutigisumit nuannaarutigineqarpoq. Nannunik takornariartitsineq nunatsinni periarfissaalerpoq. Tasiilami piniartup saniatigooralugulu takornariartitsisartup uuma Tobias Ignatiussenip isumassarsialatsialaasoraa. Isumaqarpunga tamanna isumatsitsialaaloq. Nanni tumaat. Tobias Ignatiussenip nannut piniagaralugillu nerisarereeramigit iluaqutigereerpai. Nannunilli takornariartitsisalissaguni suli iluaqutiginerulissallugit oqarpoq. Uanga atersuligaangama nammineq saniatigooqarpunga takornarialerisuutartugali takornariap peqanngippialu nalaani piniartuuttuaalisartuularpunga. Isumaqarpunga taanna nanninik tagisaalarnissaq isumatsitsialaasoq aningaasaq takkilissavoq pilaanngikkaluartugunnaneq. Annertuliilumiluunniit aningaasarsiuliisinnaavoq nanniminngarneq. Tasiilamimi eqqaanilu nannuttassat ukiumut 25-usarput, taamaalilluni ukioq aallartisimatsiaannartoq maajimi juunimiluunniit nannuttassat tamakkereerneqartartut piniartup takornarialerisartullu oqaatigaa. Piffissallu sinnera nanoqarfiulluartarmat takornarianut atorluarneqarsinnaasoraa. Pinianngikkaluartugut takilatsiaasinnaanera tagisaasinnaanerput periarfissatsialaavoq, soorlu piniartinnaaginnaaraangattarnit nalaani. Taamaattumik toqunngikkaluartugut uumalittugut aningaasarsiuliisinnaanngitsugit iluatsisaqaaq. Nannulli ulorianaateqarsinnaapput. Tobias Ignatiussen nulianilu 2020-mi angalatillutik nulia nannumik qaninngarneqarpoq. Tobias Ignatiussenilli ungasianiit qimaarsarsinnarlugu naggataatigut pisaraa. Taamaammat inunnik navialisoqassanngippat misilittagaqartut kisimik nannunik takornariartitsisassasut Tobias Ignatiussenip neriuutigaa. Neriuppunga tweetisimalit taaminna aatsaat angallatsilartitsi imaanngitsoq maava tikitsinili misilittagaqanngitsoq tattuttuaani challengagaanni misigisimanakkaajarujussuarsinnaavoq aammali ajortumik kinguneqarsinnaasumik. Neriuliuvara Iivit misilittagaqartut tattua angallatsilarumaartut. Nannunillumi takornariartitsisarusuttut taamaallaat inuit Kalaallit Nunaanni nunaqavissuussasut akuersissuteqartullu kisimik periarfissaqartut Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Piiarpitsa taanna ilivalinnaqaaq, tapertaangaatsialertussaavoq siunissami nalunngilara. Tobias Ignatiussenip nannunik takornariartitsisarusulluni qinnuteqarniarpoq. Takornariartitsisalernissarli imaaliallaannaq pisinnaannginnerarpaa. Takornariartitsisalernissamummi piareersarnerit, soorlu pilerisaarinerit allallu inisseqqaartariaqartut oqaatigaa. Wasn't intentional or not. Amerikamiut droniat Sortehavimi alapernaarsuilluni nalinginnaasumik marlunngormat ingerlaartoq russit timmisartuisa sorsuutit marluusut nakkartinniarsarisimagaat oqaatigereerlugu Amerikamiut pisumi videoliaq uppernarsaatitut saqqummiuppaat. Assini takuneqarsinnaasutut timmisartup sorsuutip droni ikummatissamik igeriussinermigut eqqoriarpaa. Ikummatissamik aappassaanik eqqoriaasoqarnerani timmisartup sorsuutip droni attupillappaa, dronilu imaanut nakkarpoq. Russit dronimik attaveqarniarsimanngitsut Ruslandimi illersornissamut ministereqarfiup oqaatigereerpaa. Immiussalli saqqummiunneratigut russit qanoq pissusilersorsimanerat uppernarsarniarneqarpoq. Russit sakkutuui Ukrainemi sorsunneq aallartimmalli nunanut killernut aatsaat taama toqqaannartigisumik aporaaffeqarput. BBC-p sillimaniarneq pillugu tusagassiinisartua Frank Gardner taama naliliivoq. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuata Alexei Navalnyp parnaarussivimmi ineeraata assinga Parisimi The Louvrep katersugaasivissuata silataani takusassiarineqarpoq. Navalnymut pissutsit atugassarititaasut ukkatarineqarniassammata taama takusassianngorlugu aaqqissuussipput. 46-nik ukiullip Alexei Navalnyp Ruslandimi pisortani peqquserlulluni ingerlatsisoqartarneranut akiuiniartarnini tusaamasaassutigaa. It's a big threat for him to be in prison, to be in Isumaqarpunga parnaarussivimmiinnera inuttaanut ulorianaateqartorujussuusoq, tassami imminerminut toqutseriarnikunit paarineqarpoq. Navalny russit timmisartuannut ilaalluni 2020-mi angalanermini toqunartutortinneqarnermi kingorna toqungajappoq. Kremlinimilu oqartussat tamatumunnga Navalnyp akisussaasuusorai. Japanimiut ataasinngormat oqiliallassinnaalerput. Qanermummi assiaqut coronavirusip tuniluutilerneraniit kikkut tamarmik ornissinnaasaanni ukiuni pingasuni kingullerni atoqqusaajuarsimasoq atortariaaruppaat. Naak piumasaqaat atuukkunnaaraluartoq inuit arlallit qanermut assiaquteqartut takussaapput, allalli assiaquteqartariaarukkamik oqilisimaarput. 歩いてるので、まあ、そんなに Pisukkaangama inuit qanillinaveersaartarpakka, aammami kiatsikkiartulerami anersaartorniarneq ajornarsiartorpoq, taamaammat assiaquteqanngilanga. Atisanik ilusilersuisoq nunatsinneersoq Louise Lynge Berthelsen atisaarniarfimmik Nuuk Couturemik piginnittoq sapaatiummat puigunaatsorsivoq. Avittanimmi kusassaatitalinnik kjoleliai Hollywoodimi Oscarinnanniuttunut peqataasunit atorneqarput. Aajukulu taakku kjolit Louise Lynge Berthelsenimit ilusilersorneqartut. Mila Heilmann Kreutzmannimit filmeeqqami Ivalumi inuttani pingaarnersamit taassumalu anaanaaniit atorneqartut. Taakku natersuarmik aappalaartumik taaneqartartumik ukioq mannali champagneatut qalipaateqartinneqartukkooramik kjolit atorpai. Oscarinnanniuttullu inunnit 18,7 millioninit isiginnaarneqarput. Kjolit atisanik ilusilersuisartunit tusaamasanit ilusilersukkat Oscarinnatsitsisoqarnerani atorneqakkajuttarput. Louise Lynge Berthelsenillu suliai matumani atorneqarmata inuttaata upperinngingajappaa. Bliver stolt, ikke kun på mine egne vegne, men faktisk Imminut kisima pillunga tulluusimaanngilanga. Kalaallit Nunaannili inuiaat tamaasa sinnerlugit tulluusimaarpunga. Atisanik ilusilersuisartup kialluunniit suliaminik Oscarinnanniuttoqarnerani atikkersortoqarsimanissaa takorluugaraa. Taamaattumik uannut misigisarujussuuvoq. Anguneqarsinnaasunimi annerpaagami. Det er jo noget af det største, man kan opnå. Louise Lynge Berthelsen Nuummiikkami kjoleliussassanilu Danmarkimiimmata qanimut uuttuisinnaanani kjolit suliaripiloortariaqarsimavai. Taakkulu Mila Heilmann Kreutzmannikkut Los Angelesiliarnissaannut ulloq ataasiinnanngortoq Danmarkimut apuupput. Der var pres på, fordi Nukingernarsimavoq peqqutigalugu uuttuinerit kingulliit sapaatip akunnera kingulleq tigugakkit, taamaalillunga uninngiivillunga mersortariaqalerlunga. Taamaasiorsimanera assanni maanna malugisinnaalluarpara. Oqartarpunga assuutinik kjoleliorneq aaqqissuuteqqinneri ilanngullugit nalunaaquttap akunnerinik 40-nik sivisussuseqakkajuttartoq. Ukuli inuttassai maaniinngimmata tulluussaqqinniarlugit aaqqissuuteqqissinnaasimanngilakka. Taamaammat ukiorpassuarni misilittagarisimasakka atorluartariaqarsimavakka. Virkelig trække på alle de års erfaringer, jeg har. Qimussertarneq, nerisassiortarneq, qajartortarneq, eqqumiitsuliortarnerlu. Tamakkuupput Illeq toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit aallakaatinneqalerpat sammineqartussat ilaat. Nathan Kreutzmann saqqummiisoralugu kingornussat tigussaanngitsut suuneri pillugit itisiliisitsissapput. Pissanganarpaluk, uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuttoq.